Noch de loft wer ris flecht, mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fan bosken en heksen. Witst noch dat Bear Boeloe en Sipke juster yn 'e bosk omdwaalden? Se wiene troch in akelige fûgel it paad bjuster rekke doe't der ynienen in boerd ferskynde. Fikje de Wikka Beropsheks tusken tsien en 12 sprekoere stie derop. En ja, doe seagen se in húske op in iepen plak en sa. No hoege wy allinne mar te wachtsjen oant se komme. Hearden se in sachte stim. O, Sipke, ik bin bang. Flústert Bear Boeloe. Ja, ik eins ek. It is allegear de skuld fan omke Willem, Bear Boeloe. Huverjend krûpe de bisten yninoar. Sipke wol hast alwer in stikelbal meitsje fan himsels. Wat stikelbaarchjes no ienkear dogge as se bang wurde. Mar wat docht omke Willem no eins op dit stuit? Au! Oh, hè, Willem, hè. Au, au, dy akelige doarplint. Dy sit tsjintwurdich fierstente leech. It is hjoed al de fyfde kear dat ik my de kop stomp. Ja, Ja, doet. Mar der wurdt wat oan dien, hear. De heks sil it ferhelpe. Bear Boeloe is der foar my hinne, sjoch mar, mei Sipke. Omdat ik, no ja, omdat ik sa'n aardige omke bin, hè. Wat seisto dêr? Nee. Hasto dy bern allinne de bosk yn stjoerd om by in heks te freegjen oft wy ús holle net wer hoege te stompen? No ja. Hoe krijst dat yn 'e plasse, Willem Segaar? Wat sille we hjir Muoike Doet begjint te razen dat it staas Hoe komst der by, Willem? Hoe doarst? Hoe koe? Hoe? Hoe? Do, do giest der no mar hinne om te sykjen. No fuortendaliks. Tja, tja. Tsja, en wat dogge je dan? Dat. Efkes letter rint omke Willem al tusken de beammen. Ja, eins, eins wol moai hear, sa'n bosk, mar wel, dat is dochs altyd wol wer wat, tsja, hoe sil ik it sizze, mar ja. Hear, dêr hawwe we Janny, wat is der mei dy, fanke? Sa te, te, te. De boarre fan Wikje de heks wol neat mear fan my witte. En dat wylst ik sa, sa aardich, sa, sa moai en gesellich bin. Stom bist. Hmm. Fynt omke Willem. Janny wol nochris úteinsette, mar dan. Dêr is se wer, dy akelige fûgel. In akelige, sukkelige bear mei in sigaar. In petbear. Omke Willem moat hjir wol even fan slokke. De sigaar falt him út 'e mûle. Neat om jaan, Willem. Neat om jaan. Seit er by himsels. Hast slimmere dingen meimakke, Willem? Dy kear op it Draakeilân of, of yn de tropen of... Tsja, en hoe sil dit no fierder? Moarn mar ôfwachtsje. Lekker sliepe.